Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ine ndimafuna ndipemphe Professor Arthur Peter Mutharika kuti mmene mwaletsera anthu kuti osamatumiza ma minerals osapanga process, ndimafunanso ndipemphe kunena kuti kodi bwanji mutayika ban pa anthu ophika mang'ina azikopa, komanso muyike ban pa kupanga export zikopa zosapanga process. Kumalawi kunoko pachaka so far tikupanga import leather osachepera ndalama zokwana $2 million. Konkuno locally tili ndi kuthekera kopanga process leather kuchokera ku zikopa za mbuzi, zikopa za ng'ombe, zikopa za nkhosa. Kutakhala kuti zikopa zonse zija zili m'Malawi simunaphikire mang'ina, simunazipange export osapanga process, zimene zijaze plus ma product zili ndi capacity yopanga generate forex m'Malawi yoposera $100 million. Imene ikuposa ndi ndalama mabiliyoni ankhaninkhani. Kupatula pamenepopo leather industry yokha kuyambira leather wopanga process plus ma products ake dziko lonse lapansi trade yake imaposa 100 billion, imene imaposa around 170 chakuti trillion Malawi kwacha. So funso nkumati kodi hayi iwe ufuna dadaletse kuti tisamadye mang'ina azikopa. Funso line ndionena kuti kodi guys matumbo sana kukwaneni, uende suna kukwaneni, mwati muyambeso kudya ndi chikopa chomwe. Inu amene mapha ng'ombe, inu amene mapha mbuzi, ena nkumabwera kumadza kodani zikopa. Kodi munafunsapo kodi zikopachi akapangira chani, ng'oma kapena kaphikira? Ambiri mwina amangophikira mang'ina, koma ambiri mwayoho zikopa zija amaumitsa ndi kumapanga export kunja. Koma mukati muone zikopa zija sikuti sopa liso mtengo oti bwanji, mwina pa kilo mwina singapose ulo 1000. Koma mudziwe kuti chikopa chomwe chija kuti achipanga process nkukhala leather pa kilo zikopa zija zimadutsa ulo 4000 kwacha. Ndio ganize kuti wagulitsa zikopa mwina 30 pa mtengo wa 500 ulo 800 yako, ndalama yako si kuposa 30,000. Yomweyo kuti ndi leather opangidwa process pa kilo imene ndi 100 chakuti 1000 value yake. And mukatiso muone zikopa zoti zapangidwa process ngati leather zonse Malawi muno value yake kuti yapangidwa export ndi $100 chakuti million. Ndio timepopo khozo phatikiza ma export a sugar, coffee, tea. Guys, and on top of that taganizani kuti okay Malawi muno muli leather wambirimbiri, ndio kuti sapato, mabagi, mawaleti, malamba, maseat cover, mastrap amaochi, zipewa, tikhozo panga ma products oposera 30 ongochokera ku leather yekha. Anthu amene mmaweta ng'ombeni kupatula kumangoiona ng'ombe ngati nyama, muzionanso kuti chikopa chija ana iwe nanjiwe ngati ndi ng'ombe zambiri ona sese kuti ana ako onse amadziwa kupanga leather. Chifukwa leather ametu kwamba sikuti it's complicated, ndi zinthu za simple zoti inuyo pakagulukano mudati mufatse ndi kuphunzira mukhozo mapanga process leather bwinobwino ndi kukaso ndi dollars zazikulu. Ndi ababaso it's one of the things zimene ngati ka Ministry of Youth, ka Small Medium and Enterprises Development Institute, ka NIF, ka ndani mwene kakuona kuti kodi achinyamata tingathandize bwanji for leather product. Anthu akhozo masoka ma handbag, mapesi chani, and create so many jobs. Kumalawi kunoko pachaka demand ya sapato is around 15 million pairs of shoes pachaka. Mukomesa munomo kapena musadika around here pachaka anthu amafuna sapato zokwana 365 million pairs. Locally kumalawi kunoko we are just able to produce locally sapato zochepera 200,000. You get amwene ma school shoe sapato so many products we can make.
material yake ili konkuno. Soneza kuti ife anthu tikuyenera kuphunzira kupanga leather uja, tikuyenera kuphunzira kusunga ng'ombe zambiri, ziweto zambiri kuti zikopa zija so ineyo bwana president ndi nduna zanu ndi anthu onse kasi ndi consider leather sector. Leather for I say ineyo mama wa leroli ndangodzuka, and the first thought imene nabwera mmutu mwene ndionena kuti koda anthu inuyo mukudya zikopa chifukwa chani? Simukuona leather funso ndi limene lolo kuti ase iwo kulolera kuti uzipha ng'ombe uzigulisa zikopa zija mochipa maumoti we udeke ka utenga miyezi iwiri pa YouTube pacho kuti leather amapanga bwanji. Guys, tikuseweresa ndrama, si chilichonse chimene chili chakudya. Professor Arthur Peter Mutharika, chonde muonetsetse kuti inuyo mukamachuka pa mpando pokasi zinali manifesto mwana, koma mwachisomo cha Mulungu mwachuka pa mpando muonetsetse kuti kumangochi kuja kuli airport imene munthu ukhoza kwera ndege kakuchoka ku Joburg kuzatera direct mu mangochi muja. And ngati pali chileka kapena pali bakiri Mulunzi International yapo mutamanga angati imene jayi kumangochi konkuja. Sindikamba chinthu choti mpaka magesi mpwe sindikamba zimenezo, koma oloka chileka kenakake kuti ukhoza chuko Dar es Salaam kuzatera mmangochi muja direct. Chifukwa kuneya chilungamo sa district manager anthu aja akuyesetsa koma support yoyenerera sakupatsidwa. Mwaoka akupanga zinthu zolozeka, komano chenicheni cholozeka cha boma kupatula kungopereka ma service ngati madzi, magetsi, zipatala palibe. And mukati muone kumekucha. Okay, for example, mangochi payoka you are looking at population ya over 1.3 million. Ukazaona Baraka you are looking at population ya 800,000 or more than that. Ukazaona but that's like Machinga. Ukazaona Baraka something like 500,000. If you put these numbers together, tukuona population ya almost unto 3 million Malawians. 3 million Malawians, over 10%. Somewhere there, I think 3 million Malawians living mu area imeneja. Kuli potential ikulu kumekuchako. And you see, it's not just a matter of kuti fishing asodzi kuwedza. Ineyo finally konko masiku apitawo. And kufika pa town ipo 7 koloko mama kuona zimene anthu akupanga. No. Awa ndi mtundu wina wa Malawi. Si Malawi enawa oti 8 koloko tili pakhonde tumwati kudikira kuti kodi 12 koloko tipanganya. Awa ndi anthu oti atenga udindo nkudzika pa mutu pawo nkupanga kuti zinthu zawo ziteke. And anthu amene wawa mabanki ata eleme ukaone mabanki amene ali kumene kuona ti mabuilding ta mabanki kumachiona Malawian banks are not serious about uplifting Malawian business. They are just in it for what they can get out of it. And it's very, very discouraging because at the end of the day, if the ecosystem, entrepreneurial ecosystem in Malawi does not go beyond what it is, there's no way you will have big banks in this country. And this strategy of depending on the government to do business is just myopic. It's just myopic. How far can you grow with that? But anyway, so, there's men kunena hapa. But it's into Zambia. For example, there's a lot of mangoes. So there's a kuyeniko kala factory kumekuja kuyopanga juice wa mango. I can't just think kumekujaku kacha, export kacha iliku. If you take investment duka ma factory kumekujaku, you are assured kuti aliko anthu kumekujaku madobadoba oti akhozo gogo mandingini ndikuicho somekujaku ndikupitisa madera osiyanasiyana. Because chimavuta so image makamanga ma factory madera kwa anthu oti basi angoona kuti tidyapo chani osati tipindulapo chani. You see, so ineyo nakafunitsitsa kumekujaku
umangeko airport. Designate Mangochi as a special economic zone. Ikhale special economic zone imeneja. Manyaka kumene kuchaye. Kusogolo even kamangidwe ka zinthu. Munthu azangu manga mwachisawa, especially kwa anthu oti ati ma investor. Uchoka kuno kandiwe mwenye kandani. Sizo nguphatika tima warehouse ta kutambwerera kumene kuchaye. Because I'm telling you guys, kadera kamene kajaga, with a potential of over 3 million people in business, this country cannot be the same. Atiende abase support, anthu amene akuonesa kuti support yakho zadi kuigwisa ntchito mwanzeru. Sadu mango khuthula ndrama ma district mwinamu. Iwo muchilozwa kuti anthu achidwi cha business alibe. Asiyena azipanga zimene makhana zili. Put capital, where capital can be capitalized. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.